Une saison en enfer. Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux, et je l'ai trouvée amère, et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice, je me suis enfui, ô sorcière, ô misère, ô haine, c'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine, sur toute joie pour l'étrangler, j'ai fait le bon sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour, en périssant, mordre la crosse de leurs fusils. J'ai appelé les fléaux pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air du crime. Et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Or, tout dernièrement, m'étant trouvé sur le point de faire le dernier couac, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien, où je reprendrai peut-être appétit. La charité est cette clé, cette inspiration prouve que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, etc., surécrit le démon qui me couronna de si aimables pavots. Gagne la mort avec tous tes appétits et ton égoïsme et tous les péchés capitaux. Ah, j'en ai trop pris. Mais, cher Satan, je vous en conjure, une prunelle au moins irritée, et en attendant les quelques petites lâchetés en retard, vous qui aimez dans l'écrivain l'absence des facultés descriptives ou instructives, je vous détache ces quelques hideux feuillets de mon carnet de damné. Mauvais sang. J'ai de mes ancêtres gaulois l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Je trouve mon habillement aussi barbare que le leur, mais je ne beurre pas ma chevelure. Les Gaulois étaient les écorcheurs de bêtes, les brûleurs d'herbes les plus ineptes de leur temps. D'eux j'ai l'idolâtrie et l'amour du sacrilège, oh, tous les vices, colère, luxure, magnifique la luxure, surtout mensonge et paresse. Ah, j'ai horreur de tous les métiers, maîtres et ouvriers, tous paysans, ignobles. La main à plume vaut la main à charrue. Quel siècle à main. Je n'aurai jamais ma main. Après, la domesticité mène trop loin, l'honnêteté de la mendicité me navre, les criminels dégoûtent comme des châtrés. Moi, je suis intact. Et ça m'est égal. Mais qui a fait ma langue perfide tellement qu'elle ait guidé et sauvegardé jusqu'ici ma paresse, sans me servir pour vivre même de mon corps, et plus oisif que le crapaud? J'ai vécu partout. Pas une famille d'Europe que je ne connaisse, j'entends des familles comme la mienne, qui tiennent tout de la Déclaration des droits de l'homme. J'ai connu chaque fils de famille. Si j'avais des antécédents à un point quelconque de l'histoire de France, mais non, rien. Il m'est bien évident que j'ai toujours été race inférieure. Je ne puis comprendre la révolte. Ma race ne se souleva jamais que pour piller, tels les loups à la bête qu'ils n'ont pas tuée. Je me rappelle l'histoire de la France, fille aînée de l'Église. J'aurais fait, manant, le voyage de Terre Sainte. J'ai dans la tête des routes dans les plaines souabes, des vues de Byzance, des remparts de Solim. Le culte de Marie, l'attendrissement sur le crucifié s'éveillent en moi parmi mille féeries profanes. Je suis assis, lépreux, sur les pots cassés et les orties, au pied d'un mur rongé par le soleil. Plus tard, être, j'aurais bivaqué, sous les nuits d'Allemagne. Ah encore, je danse le sabbat dans une rouge clairière, avec des vieilles et des enfants. Je ne me souviens pas plus loin que cette terre-ci est le christianisme. Je n'en finirai pas de me revoir dans ce passé, mais toujours seul, sans famille. Même quelle langue parlais-je? Je ne me vois jamais dans les conseils du Christ, ni dans les conseils des seigneurs, représentants du Christ. Qu'étais-je au siècle dernier? Je ne me retrouve qu'aujourd'hui. Plus de vagabonds, plus de guerres vagues. La race inférieure a tout couvert. Le peuple, comme on dit, la raison. La nation et la science. Oh, la science, on a tout repris. Pour le corps et pour l'âme, le viatique. On a la médecine et la philosophie, les remèdes de bonnes femmes et les chansons populaires arrangées. Et les divertissements des princes et les jeux qu'ils interdisaient. Géographie, cosmographie, mécanique, chimie. La science, la nouvelle noblesse. Le progrès. Le monde marche. Pourquoi ne tournerait-il pas? C'est la vision des nombres, nous allons à l'esprit.
C'est très certain, c'est oracle ce que je dis, je comprends, et ne sachant m'expliquer sans parole païenne, je voudrais me taire. Le sang païen revient, l'esprit est proche, pourquoi Christ ne m'aide-t-il pas en donnant à mon âme noblesse et liberté? Hélas, l'évangile a passé. L'évangile, l'évangile! J'attends Dieu avec gourmandise. Je suis de race inférieure, de toute éternité. Me voici sur la plage armoricaine, que les villes s'allument dans le soir, ma journée est faite, je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons, les climats perdus me tanneront. Nager, broyer l'herbe, chasser, fumer surtout. Boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant, comme faisaient ses chers ancêtres autour des feux. Je reviendrai, avec des membres de fer, la peau sombre, l'œil furieux. Sur mon masque, on me jugera d'une race forte. J'aurai de l'or, je serai oisif et brutal. Les femmes soignent ces féroces infirmes retour des pays chauds. Je serai mêlé aux affaires politiques. Sauvé. Maintenant je suis maudit, j'ai horreur de la patrie. Le meilleur, c'est un sommeil bien ivre sur la grève.